Mi ciam ad ci admir shin. Ciam. Mi amegas vin. Vin. Belulo. Kisu. Mul min. Kian belegan robon vi portas? Kian belegan robon vi portas? Robon. Vi portas. Kia. Belulino. Vi estas. Compreneble. Estas. Si. Estas. Belulino. Esperanton. Kian. Belegan. Robon. Vi. Portas. Kia belulo vi estas. Kia belulo vi estas. Ĉu vi vi ĉu. Vidas tiun. Al viron. Nu. Ho, via coramico estas be. Ho, via coramico estas belega. Belega. Kia belulino vi estas? Kia belulino vi estas? Kiel vi farigis? Kiel farigis? Tiel alloga. Ĉu vi vidis tiun allogan viron?